Мэфэ дах, чылэ зэкӏужь, унэгъо заф. Мыщ фэдэу илъэсишъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, бэдзэогъум, адыгэ чӏыналъэм щыпсэурэ Къатмэсхэм яунагъо пшъэшъэжъые цӏыкӏу къихъухьагъ. Фаусыгъэр Хъаджэт. Пшъашъэ хъуи, гъабли зауи пэкӏэкӏыгъэхэу Хъокӏон Хьисэ иунэ бысымгуащэу Хъаджэт ихьагъ ыкӏи шъхьэгъусэм пкъэу пытэу къоуцуагъ. Илъэсишъэ зыныбжьым макӏэ алъэгъугъэр къэралыгъом илъэсишъэ къызыгъэшӏагъэр. Гъаблэм игъэлъэхъан илъэсибгъу ныӏэп ар иныбжьыгъэр. Ар нахь мышӏэми щыгъу зэрэфалӏэщтыгъэхэр, мыщыоу зэкӏэ зэрашхыщтыгъэр дэгъоу къешӏэжьы. Лыр зэгъо дэдэ тшхыщтыгъэ еӏо, натрыф гъэжъуагъэр тшхыщтыгъэ еӏо. Заом илъэхъан джа фэдиз илъэс пшӏыкӏух ыныбжьыгъ заор къызежьэм дэжь. Илъэситфым зэо кӏыбым щыӏагъ. Гъаблэри ащи къыщилъэгъугъ, бэми афэныкъуагъ, къеӏотэжьы, окопхэр шъутӏыщтых аӏуи тыращэжьагъ еӏо. Купышхо тыхъоу, кухэр зэкӏэшӏагъэхэу еӏо. Нэмыцэхэр къытшъхьащыбыбэхи еӏо. Къытаохэу зежьэм кучӏэгъ зытшӏыгъ еӏо. Хъулъфыгъэхэм мэзым хэлъэдагъ еӏо, бзылъфыгъэхэм кучӏэгъ зытшӏыгъ еӏо. Мэщхы ыкӏи шӏощхэн джы шъхьам еӏо. Адэжьым лъэшэу тыщынэгъагъ еӏо. Тибылымхэри къаукӏи кухэр зэрэтфыжьын тимыӏэу еӏо. Къин дэдагъ еӏо. Псы тимыӏэу, псынжъэу итым тешъоу, гъогум тыкъытенэу джа фэдэу хъущтыгъэ еӏо. Зэо ужым къеӏотэжьба нахь псынкӏэ тыкъэхъужьыгъагъ еӏо. Адэжьым тэтэжъми нэӏуасэ фэхъугъ, унагъо зэдашӏагъ. Лэжьэшъухэу, ашъхьэ аӏыгъыжьышъоу къызэхъухэм дунаир тхъэгъуагъэ еӏо. Анахь тхъагъоу Хъаджэт къекӏугъэмэ ащыщ сабый бын дахэу ыгъотыгъэр. Пшъэшъитфрэ кӏэлитӏурэ Хъокӏон зэшъхьэгъусэхэм къапыхъуагъ. Пхъумэ анахьыжъэу Фатимэ районым щызэлъашӏэрэ кӏэлэегъадж, Мухьарбый механизатор, Рэмэзан технолог, Хьалимэт пщэрыхьакӏо, Нафсэт тучантес, Нуриет бухгалтер, Саниети пщэрыхьакӏу. Къэралыгъом а лъэхъаным зэпичыщтыгъэ къиныгъохэр къыдхэплъытэмэ, нэбгырэ пэпчъ сэнэхьат фыхэпхын, гъэсэныгъэ ебгъэгъотыныр зэрэмыпсынкӏагъэр нафэ. Тэ тшхын тимыӏагъэу къэтшӏэжьырэп, тшхын тиӏэ зэпытыгъ. Зы лъэкъо лъэныкъокӏэ сятэ егъашӏэми ӏоф ышӏагъ. Зы мафи щысыгъэп ӏоф ымышӏэу. И математикэ дэгъоу ышӏэщтыгъэ сятэ. Арти весовщикэу ӏоф ышӏэщтыгъэ, етӏанэ хьамым тесыщтыгъэ, хьамбарым тесыщтыгъэ. Тшхын тыщыкӏагъэп, тщигъэкӏагъэп, тшхыни тщыгъыни тщигъэкӏагъэп. Уянэ пшъэрылъэу иӏагъэр мыкӏэ унагъор Пщэрыхьан, тигъэшхэн, тигъэкъэбзэн, джары сянэ пшъэрылъэу иӏагъэр, типӏун тилэжьын. Хъокӏон Хьисэ иунагъо нэмыкӏ ӏахьылхэмкӏэ сыдигъуи кӏуапӏэу щытыгъ. Анахьэу сабыйхэр щызэрэугъоинхэр якӏэсагъэу унэкъощхэм къаӏотэжьы. Ащ ушъхьагъу гъэнэфагъи иӏагъ. Шэн зафэу, гъэтӏылъыгъэу Хъаджэт щытыгъ, хэти нэшӏу-гушӏоу пэгъокӏыщтыгъэ. Тыфаеу тыбзэджэнэу тыфае зыхъукӏэ, урокхэр зытыухыкӏэ, мыхэм ади тыкъакӏотыгъэ. Потому что замечаниехэр къытфишӏэу ар шъумышӏэ, мыр шъумышӏэ ыӏотыгъэп. Тызыфаер тшӏэтыгъэ, зэи къыттекуотыгъэп. Вот от души она такой человек. Вот поэтому она ары. Афэдиз гъашӏэр Тхьэм къыритыгъ. Тхьэм джыри, джыри ибын цӏыкӏухэр зэкӏэ джа фэдэу дэхэ цӏыкӏоу къышъхьащытэу, ивнукхэм яхъяр нэпэмыкӏ ымылъэгъоу, къыфэнэжьыгъэ гъашӏэр дэхэ цӏыкӏоу джа фэдэу ылъэгъунэу. Инысэ цӏыкӏоу зыкӏэрысшъы дышъэ. Сабыйхэр зыми щымыкӏэнхэу, унагъом фэныкъуагъэ имыӏэу зэрэпсэущтхэм Хъокӏон зэшъхьэгъусэхэр сыдигъуи дэгуӏагъэх. Ау фэӏо-фэшӏэ къызэрыкӏохэм язэпыгъэфэн, къиныгъоу гумэкӏэу къатеохэрэм язэшӏохын зыкӏи лъэпкъ шӏэжьым пэлъэшыгъэхэп. Шэн-хэбзэ зэхэтыкӏэхэр алъэгъузэ, зэхахзэ якӏалэхэр къэтэджыгъэх. Тицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу цӏыфыныгъэ тхэлъынэу, адыгагъэ тхэлъынэу, ӏэдэб тхэлъынэу, нахьыжъым шъхьэкӏафэ фэтшӏынэу, нахьыкӏэр дгъэшӏонэу тигъэсагъ. Тицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу къытиӏуагъ ар. Ины тэхъуфэу, унагъо техьафэ. Унагъо тызехьэми джащ фэдэ къабзэ тигъэсагъ. Тигуащэ тызэрэщытын фае, типщ тызэрэщытын фае, унэкъощымэ тызэрэщытын фае, тызхагъэ лӏакъор зэрэдгъэлъэпӏэн фаер тигъэшӏагъ. Сянэ къысиӏощтыгъэр узхэхьэгъэ лӏакъор ячэтыур гъунэу шӏу олъэгъу ыкӏи къысиӏощтыгъэ. Ай къикӏырэр сызхэхьэгъэ лӏакъор згъэлъэпӏэнэу, сызхэхьэгъэ лӏакъор шъхьэкӏафэ фэкӏынэу, сигуащэ згъэшӏонэу, пщыкъо сиӏэхэр згъэшӏонэу. Джай сфигъэсагъ, сигъэшӏагъэ ыкӏи къысиӏо зэпытщтыгъэ. Шӏу сигъэлъэгъунэу сызхэхьагъэхэр. Ынапэ тесымыхынэу узыпхъур ясымыгъэӏонэу фэягъ. Илъэс шъэныкъом ехъугъэ сахэсмэ унагъом. Сыкъызщахэхьагъэм щегъэжьагъэу сигуащэ сеӏэфэ нэсфэкӏэ тӏури сигощагъ. Сигуащ непэ къыщынэсыгъэми сигуащэ. Сигуащэ симыӏэжьы зэхъуми, теупчӏыжьэуи хъугъэ, тыкъакӏоуи хъугъэ, тыкӏощтми. Зыгорэм иӏуагъэу унагъо уиӏэ зыхъукӏэрэ бэ пшӏэщтырышъы упчӏэжьэгъоу тиӏагъ. Тыкъэмыкӏо зыхъукӏэ ежьыри зэгоутыщтыгъ. Шъукъыкӏэмыкӏорэ дахьа, мо зэ шъукъакӏоба хьай. Непэ къыщынэсыгъэми теупчӏэжьэгъу. Щыӏэныгъэм илъэгъо щыхьагъэхэр къэзгъэдахэу, къэзгъэчэфэу, къиныгъохэр ащызгъэгъупшэу яӏагъэр сабый цӏыкӏоу пхъухэмрэ къохэмрэ къапыфэжьыгъэхэр ары. Быным джыри хэхъо, лъэкӏуатэ, ау непэрэ мафэмкӏэ Хьисэрэ Хъаджэтрэ нэбгырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэ икъоу лӏэужиплӏ къатекӏыжьыгъ. Къызэдакӏоуи хъущтыгъэх. Каникул уахътэ зыхъукӏэ тыкъызэдакӏощтыгъэ, зэлэгъухэм тызэдэджэгутыгъэ. Дгъэпшъытыгъэба ыкӏи адэ афэдизми зыгорэ ябгъэшхын, афэупщэрэхьын, уакъыпекӏокӏын фэягъэба. Ну къыхэщытыгъэп ыкӏи нэмыплъ къытихэу къыхэкӏыгъэп зэнэмыӏэми. Тыгушӏозэ тыкъакӏозэптытыгъэ. Даже джы къызнэсыгъэми есэӏоба. Нэнэжъ тащтэу тыпщэчтыгъэ афэдизым зэкъакӏоу тэтэжъ нахь икъушъ шъукъакӏуи шъузэрэбзэджагъэ джы шъукъэкӏон хъумэ сэ къышъосӏощт ыӏотыгъ. А нэнэжъ зэнэӏуи къыхэщтыгъэп. Зэпстэури зэрэугъоинхэмкӏэ мары ушъхьагъу шӏагъо яӏ. Янанэ къэшӏуагъэ ныбжь илъэсишъэ хъугъэ. Мэфэкӏ дахэмкӏэ хъокӏонхэм ягушӏуагъо адигощынэу адэжь къеблэгъагъ Кощхьэблэ район администрацием ипащэу Хьамырзэ Заур. Урысыем ипрезидентрэ Адыгеим илӏышъхьэрэ ешӏуфэс тхылъхэр ащ Хъаджэт къыфихьыжьыгъэх. Нобэ дыхуэгуфӏэну дыкъэкӏуа дыгъэвыр. Узыншэныгъэ джыри уиӏэу ди пащхьэ куэдрэ куэдрэ уитыну, къыптекӏахэм я хъер плъэгъуну, нэхъыфӏыщэ удэхъуну. Мыр мыст. Путиным къригъэхьа поздравление. Ну тӏанэ ухуеджэжын евгъэлъэгъун ара. Пэжу жыпӏэнэмэ, куэд диӏэкъым, мащӏэ, мис мыгъэ япэрей илъэсищэ зыгъэщӏауэ дыкъызэреблэгъа, ӏей дыдэу ди гуапэу дыкъэкӏуа. Щхьэж и унагъуи, щхьэж и лъэпкъи апхуэдэу куэд къарит илъэсищэ игъэщӏауэ. Мес и акъыл зэтет, и акъыл псощи. Хъерыгъуэкӏэ нобэ мис и лъэпкъи дэри Тхьэ дыхуелъэӏуа ныбжьыкӏэкӏэ лӏо цӏыхум илъагъура игъахъэр, цӏыхум илъагъура ищӏэри, мис мыхуэдэу нэхъыжь зэтет куэд диӏэмэ, хэткӏи дэркӏи, ди сабийхэмкӏи дэркӏи нэхъыфӏ. Джыри зэ Тхьэ сыхуелъэӏуну сыхуей мы унагъуэм, унагъуэ дыкъызэрыхьам. Ара. Адыгэ лъэпкъым сидыгъуи инахьыжъхэр егъашӏо, шъхьэкӏэфэныгъэ афешӏы, лъытэныгъэ арехы. Зыфэдэ къэмыхъугъэ акъылныгъэрэ шӏэныгъэхэмрэ ахэм аухъумэ. Хъокӏон Хъаджэт ыухъумэгъэ баиныгъэ шъхьаӏэр ибын. Дунаир къэзгъэдахэрэ адыгэ лъэпкъ шэн-хабзэхэр зэӏэпахызэ, ащ къытекӏыгъэ лӏэужхэр щыӏэныгъэм непэ рэкӏох.